o le Gagana Samoa. Ou te manatu e le toe tauanauina le mafuaaga ma le aano o le mataupu ua ala ai lenei tautalaga. O se fesoasoani e aoao, faaaoga, ma faaolaola le tatou gagana. Taoto la le autū se i o tatou lafo aso ane i ai se taimi. Ae muamua ona ou faatalofa ma faatulou atu i le paia ma le mamalu eseese ua faafofogaina lenei tautalaga. Tulou, tulou lava. Ou te mua'i faatalofa atu foi i lau Susuga Elisapeta Alaimaleata ma le Fetuao. Faafetai ua afea lenei toeaina i la outou valaauga. Faagaeetia le loto i le fiafia i lo outou lagalaga pea o mea taua ma tulaga o le tapena ai ma faamautu le tatou gagana. Faafetai lava. Mo matou uma o lo o galulue i galuega e suesue ma faaaoga ai le gagana, pe tusitala ma fai nusipepa, ia po o e tusia lipoti ma fai faasalalauga. O se fiafiaga tele mitamita foi i le tapa mai. E le aofia la matagi se iloa faatauvaa. E lavelave tele lenei mataupu, ma e puupuu foi le taimi ua faatulaga e taumafai e talanoa ai. A o nai motugamanatu nei, i nisi o tulaga ua fesiligia ma aliali mai ai, ua afaina le gagana. Muamua, o si ou manatu e uiga i le fesili, po o le fea tusiga o le gagana e tatau ona fulisia i ai le faaaoga. O le faaaoga uma o faailoga pei o koma ma faamamafa, po o le faaaoga fuafua. E lata i le 10 tusi ua ou tusia ma faasalalau i le Gagana Samoa, e aofia ai le Lupe o le Foaga i le 1997, o le Measina i le 2000, Matua Faitama i le 2008, Aumoega o Tupu ma Tamalii o Samoa i le 2016, ia ma le Auafa o Upu i le 220, 2020. O lo o ou galue pea i le faaaoga fuafua, fuafua le faaaogaina o faailoga. Ou te talitonu i ai, e faapena le gagana o lo o faaaoga e le Tusi Paia. Ua ou faalogo, o le ioega foi lena o le 90% o e na tali i se sailiiliga suesue a le Komisi o Gagana i Samoa talu ai nei. O aso ou laitiiti, a o ou aoga i Upolu, o le igoa lava o si o tatou atunuu o Samoa ma lona taulaga o Apia. Latalata mai nei, ua sau le tusitusiga ua faamamafa le A, Samoa, faapea ma le Apia, ua Apia. Ua faatosotoso ma ua gese ai le faaleoga o A amata e lua. Aisea ea? E i ai ea se mau e faamaonia ai e sao faaleoga fou na? Ou te fia faalogo au i ai. I si ou manatu faatauvaa, o le a aveese ai le sologa manuia, sologa manaia ma le faaleoga o suafa e pele, sa masani ma fiafia i ai le faalogo. E fia faailoa foi lau faatuiese i le suiga o upu masani, faapei o nisi upu fou ua maua mai faaliliuga, pei o le moliga, ua oso mai nei le upu o le moliaga. O le moliga, o le nauna mai le momoli, molia ma le momolia. A ua taatele ma malosi le faaaogaina o le moliaga ma le moliaga i aso nei. E faapea le faaaogaina lea ua fai. E lua moliaga o Simi, o le avetaavale leai se laisene, ma le avetaavale faatautala. E le i ai se upu faapena mai anamua, ma aso talu ona amata tusitusi le tatou gagana i misionare. Toe taga'i la i le tusi a Pratt, po o le Palati, Pratt's Grammar and Dictionary of the Samoan Language, na tusia i le 1862. Ua taomia ai le upu masani e moni ma manaia, moliga, faapea lona faaaogaina. E lua moliga o Simi. Pau lava lena, faigofie ia o le upu. Ua faaogoogo faaogoogo mai le moliaga. Lea lava o le a oo ina nofo mau i le gagana. Pei lea o le tala i le kamela na iu i le nofo i le faleie ae faasau i fafo le alapi. Ua faaopoopo fua e isi le gā i tua o isi upu, pei ua faaliunau, pei e manao e faaliunauna ai. Faatusa, lautelega, o le lautelega o le atunuu, toatelega, o le toatelega o aiga e le i faia ni tui puipuia. E le manaomia se gā i upu na e lua. O lena lava ua nauna. Aisea la o le a tuu, toe tuu ai fua i ai le gā? O isi faaliliuga fou ia ua oso mai ai upu ua le mamalu, pei o le faalapisi. Ua aveese ai foi le upu muamua e sao ma logo lelei ma mamalu, o le faaotaota, mai le otaota. E tatau i le au faaliliu upu ona tausisi i le Tulafono o Faaliliuga, ia sao, e mamalu, ma ia logo lelei. Ia manatua, o le gagana Samoa e taua ma mamafa le faaaloalo ma le mamalu. A sao ma logo lelei le faaliliuga, e maua fua lava le mamalu, e logo lelei foi le mamalu, e mamalu foi pe a logo lelei. Afai e te masani pe polofesa foi gagana e lua, o le fea e sili ia te oe? O lou taofi, ia faatatau le faaaoga i e tau atu i ai lau tusitusi, po o lau tautala, ina ia manino ma taualoa lelei iā i latou lau feau. E ono mea lava i palagi latou le nanu po o le Igilisi, ae mo tatou lava o Samoa, e ono mea lava ma susua si a tatou lava gagana moni. O si au lipoti i le mea ua ou iloa lau experience. Na ou tusia le usuga ma usu, ma aumoega a tupu ma tamalii o Samoa i le tausaga i le gagana Samoa, ae tusi lona soa o le Samoan Legends of Love and Courtship Among Kings and Chiefs i le Igilisi. Ua faatolu nei ona lolomi le faa-Samoa i le lomiga lava e tasi o le Igilisi. Ua faaali mai ai ia te au, ma le fiafia lava, o lo o saafi pea ma naunau si o tatou atunuu e faitau tusi i le gagana Samoa. Sii le tautalaga i le fesili taua ua tulai mai, o le a sou iloa o le a le fili sili ona malosi o le faaaogaina sao ma le faaolaolaina o le gagana? O le tele o tausaga ua alu, sa tatou oi ma fefefe ona o le a moloaua ma iu ina mate le gagana Samoa ona o le malosi mai o gagana a papalagi ma, la, ma, ma latou faiga. Lea foi ua tatou molimauina lena popolega i le fotuai mai o gagana mai Asia. A o lou taofi, o le fili aupito malosi lea ua lamatia ai le ola pea ma le ola lelei o le tatou gagana Samoa, o le fili lava mai totonu o le atunuu, e le o se fili mai fafo. E mafua i matua, ua faaaoao latou fanau ia nanu. Pei e iloa le faapelepele i le tamaitiiti pe a aoao ia nanu. O si o isi matua ua augatatā foi ma mumusu i faasao le faa-Samoa a latou fanau. Ia a faalogo atu lava sese, ona tuu ai lava lea e alu sese ai. O le mala lena lea ua tupu nei i le gagana, o le manua mai fale. E manua mai matua i totonu o aiga. Upu o le pese ua ou faalogo e, o le mafuaaga matua o le leaga ona fai. E toe popole fua e a e tau aoao le nanu, o lea ua fenanai, fenanai, fenanui ume le tupulaga. Lea ua mamafa polokalama aoga e toe taumafai e aoao le gagana i a tatou lava fanau. Ia talu ai lava tatou. Aisea? Ou te le alo i le ata o le laau, e faapena foi le tauiviga lea ou te faia i totonu o lou lava aiga. Ona o lau fanau talavou, ua fiafia e nanu i a latou fanau. O lau poloaiga lea ua tuu i ai, ou te le toe tautala atu i se isi e nanu mai ia te au. O le upu moni, na o le matua fuafua le fuafua ma le manatunatu lelei e musu e aoao lana fanau i le gagana Samoa moni. Aemaise o le nonofo i Samoa ma o lo o ola ae ai i le lumanai. Talofa e i fanau nanu. A talanoa aiga i le lumanai, o le a na o nonofo noa pei e valea, auā o le a le malamalama. Aemaise la le le mafai ona faatino le aganuu, le iloa alu e ave se sii, le folafola ni taumafa, le iloa foi le mea faigofie o le faamalo i nisi i mea lelei ua fai. O le fautuaga, muamua, ia iloa e iloa Samoa i lana gagana, e iloa lava le Samoa i lana gagana. O le tatou muagagana masani lena. Ou te uunai malosi atu matua, aoao lau tama i le gagana a lona atunuu moni. A mautū nei, e te le toe popole. E te toe mitamita i le faalogo atu o tautala sao ma manino, ma tosina fiafia i ai le faaloga a le toatele. Lua, e tatau ona aoao i aoga uma a le Territory le gagana Samoa. O le a uega aoga totogi, faapea foi aoga a le Malo, fai mai ua le maua ni faiaoga o le gagana. O mea uma lava o lenei olaga, a fia maua e saili. A saili ma le faamaoni, e i ai lava auala e maua ai. Ia faamalosi le nusipepa ma isi fai faasalalauga, le media, e faaaoga le gagana Samoa, ma ia fai ma teuteu lelei, a ia tausolomua le Ofisa o Faasalalauga a le Malo, pei o le TV ma isi ofisa uma o le Malo. O le fa, taumafai aoao ma taumafai ofisa ma taitai e fetalai ma saunoa i luma o le lautele, ia teuteu le gagana e talanoa ai, aemaise la, faipule ma le aufailotu. Ia lima, ia matua faaleleia ia faaliliuga. O lea e filifili Tulafono i le Fono i le Gagana Samoa, ae a tusi ua faaaoga le Igilisi, e tatau ai la ona manino ma sao lelei, ma ia mamalu aua ne i taumatea le fesiligia o le uiga o a tatou Tulafono e soifua ai le atunuu. O le taua lena o le galuega a le aufaaliliu upu. 6. Faamalosi le Malo e faaaoga le Gagana Samoa i tusitusiga i le va o ofisa lava latou, ma ia tofi le Kapeneta tau o alii ma tamaitai e malamalama ma fiafia e faaaoga le Gagana Samoa, e maopoopo ai, manino ma tausaafia ai lo latou tulaga taitai. Ia a faafefea ona taitai le atunuu pe a le iloa faa-Samoa? E i ai le Tulafono o lo o taofi nei e o lo o tau faaofi nei e fia faavae ai se Komisi o le Gagana Samoa. O lea ua i ai nei i luma o le Fono Faitulafono Tau Faaofi le pili lena. Afai e pasia ma liu Tulafono, pei ona faia nei i Samoa, o le a maua se maopoopoga o le gagana, lona faatulagaga, le aoaoina, ma le tuleiga o le faaaogaina. Ia talosia ia vave ona pasia e le Fono lenei Tulafono taua. Ia faataua foi e le aufailotu le gagana. Silasila totoa le aufailotu i le faaaogaina o le gagana. O tagata tapuai e usitai i o latou faifeau ma, ma le aufailotu. A faalogo pea i le gagana faaletonu, o le a alu ai lava. Ia, ia ma lea, ia maua pea ni avanoa e autalu ai le gagana ma fesili po o faapefea le tulaga o lo o i ai le faaaogaina. E toe faafetaia ai lenei polokalama a le Fetuao, ona o le maua ai o avanoa pei o lenei e toe iloilo ai ma fili le tofa e tusa ma le tulaga ua oo i ai le gagana i lenei taimi. Ou te toe faafetai atu mo le avanoa ua maua e faaali ai lagona e uiga i lenei mataupu. Faamalu atu le faafofoga pe afai ua i ai se upu ua le talafeagai po o se manatu foi ua paopapa i le faafofoga. Poto le tautai, ia ae se lana atu i ama. Leai foi se tautai e atoa i'a o lana faiva, ia a o sala a tautai e totogi. Ia soifua ma ia manuia lau faafofoga.